para el canal. En este video vamos a jugar por primera vez 99 noches en el bosque. Y bueno, vamos a jugar este juego por primera vez. Obviamente, como saben, se ha puesto en el pizarro, pero ahora lo pruebo en computadora. Ay, por cierto, si no hablo mucho es porque estoy muy concentrado. Pero bueno, vamos a empezar a jugar. Vamos a esperar que se unan jugadores. Ahora sí nuevo. Bueno, yo también soy nuevo. El computador. Sobrevive 99. Bueno, no alcanzo a leer. Vamos. Sí, como que está un poco trabado esto, ¿no? Ah, no sé. Sí, no tengo tan buena PC. Esta está. Pero chicos, es que mi PC no es tan bueno. Bueno, vamos a empezar. Así ya toco la F. Bien, mapas panguiros. Yo voy a matar para tener una pata de conejo. Para tener una pata de conejo y poder comer. Bueno, dale. Bien. Bueno, que es la primera vez que juego computadora, por eso. No pasó nada, chicos, ¿Qué solo me estoy? Todavía, obviamente, apenas empezamos. No voy a ir por el primer vídeo, pero quiero ver dónde está. Obviamente no vamos. ¿Qué fue esa canción? Bueno, la primera noche no nos sacaron ciervo, si bien como que ya murió alguien. No importa. Ahora hay que construir un mapa. 4 tornillos, pero cero de pared. Ay, no está muy bien. Pero ya me hay que proteger. Bien, tenemos para construir el mapa. Y el mapa, ¿sí? Una locura nos viene un poco bien. ¿Qué fue ese ruido? Gracias. No importa. Ayuda. Bueno, vamos a esperar a que se haga de día. Bueno, y después lo
A ver, pues. Ah, mira, ahí. Mira, acá parece donde está el video. Bueno, a ver, seguimos teniendo una madera y sin mapa. Es así. Conejos. Hay que traer. Bien. Bien. Bien, falta el conejo. Bueno, y también quiero ver toda la foto. No sé dónde está yo. Y ahora entonces me va a pedir piel de lobo alfa después. A mí también un cuerpo de cuero porque tenés. Creo que te da más salud. Piel de lobo alfa, lo sabía. Hoy como va la jugada. En 3. Ya. A construir un mapa, soy yo. Puta madre. Dios mío. Por mi pasa. Bueno, seguramente este video va a durar 30 minutos. Y yo les digo algo. Y el video les aburre, pueden salirse, a mí no me molesta. Lo único que quiero es divertir. Si en algún lugar en la profunda, bla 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 bla. Bien, veo 4 esto, ¿ves? Bien. No sé tener una cama. ¡Oh! 6. No me importa el cielo. Perrito, ¿dónde estás? No te estás comiendo, tengo un hacha. Que no se cuenta, pero tengo un hacha. ¡Ah! Muy bien. No me voy, que se va a hacer.
Lanza bien. Día 5 ya. Ah, cierto, porque el niño también no multiplica. A ver, lo busques ahí. ¡Ay! ¡Auch! Eso dolió. Bueno, no es más la trampa para osos, pero bueno. Oh, bien, los 700 metros. Vamos a picar. ¡Auch! ¡Oh! Hay madera acá. La pared. Muy bien. Oh, se me cayó. Bien, acá hay más madera. No tengo hambre. Ahí está. Conejo, ven. Mira esta trampa, mira. ¿Qué pasa así? Primero tengo que atacar. Conejo, así se va la trampa. Bueno, se fue otro. Mi idea era que ataque al conejo y se vaya y llega hasta la trampa. Pero bueno, sigamos. Ya haría 5. No se puede construir algo. Bueno, de noche se está así, eso. No lluvia de manera, pero cuesta 5 y tenemos 3. Creo que después de esta noche nos van a venir a atacar. Cuidado niño, te vamos a cuidar con todo nuestro corazón. Che, como que el niño está un poco bugueado. Bien. Bueno, que ellos construyan algo que yo no sé qué construir porque capaz que se no. Ese ruido no es normal. Vale. Que seguir el banco de artesanía al lugar para hacer la olla de crack. De croc, no sé cómo se dice. Nada, quiero ver. Y ya se está haciendo bien. Hay que picar. Ah, ya sé. Cierto, esta noche nos vamos. Día 8, pero esta noche nos atacan. Sí, a los malvados.
Bien, la pared de registro no va a servir. Son 96. Hay que picar. ¿Qué es eso? Bueno, no importa. Sí. Vale, importa. Era un poco lento. Bien. Mira, el fuego cuando se hace al máximo después se pone al nivel 29. Voy a coser. Creo que eso es el espía este, no sé. ¿Qué es eso? Eso está lindo, pero ¿para qué sirve? Pero lo que yo no. Ah, no. Vamos a ser atacados. Chicos, preparen el hacha. Vamos a ser atacados. Y vamos a estar mirando los libros que vamos a ser atacados. Estoy preparado. ¿Dónde están? No les tengo miedo para nada. No les tengo miedo, en serio. Bueno, si me aparecen todos, sí, pero no importa, no les tengo miedo. Tengo que está pasando la hacerse de nada. Bueno, no importa. No me importa. El ciervo entonces va a venir, sí. Igual nos sirve como combustible. Bien. No, que no queda nadie más, ¿no? No, perdón, porque el también apareció solo el rey. Bueno, ahora esperamos que se acabe la noche. El ciervo, ¿dónde se fue? Nos tiene miedo. Bien. Pero no atrás, no. Las monedas. Las monedas no sirven. No me acuerdo para qué, pero no sirven. ¿Y esto para qué sirve? ¿Me carga? Dale, dale. Dale. Yo ya soy sólido. Sí, no voy a con... Si intento matar un lobo alfa me voy a morir, entonces eso sí que no lo voy a hacer. Entonces es el día 11 entonces. Formación no. Ok. No, subir. De esta manera no estamos para bien. Hay que aprovechar que no estamos para esto.
que aprovechar esta marea. Es que esta no estaba mojada bien. Yo no tengo nada, chicos, Bueno, ¿qué hacemos? Ay, se cayó el comerciante de aquí a la caja. Ah, no puedo pasar. Saben que van a salir mojados, pero por la sur. Si no salen mojados, ya. Sí, salen mojados. ¡Ah! ¡Va a llover! ¡Ah! ¡La suerte! ¡Qué suerte! Esperemos que se seque la madera. Pero ya se secó. Comer. No sé cómo estas vallas no son venenosas. La noche se acerca. No, todavía falta un poco. Necesito comer. Ya se hizo de noche. Che, como que esto está un poco bugueado. Bien, me llevan la tabla. No, ya me dan la pelea acá. Pelea. Estamos al día 11. No lo rescato. Pensé que iba a ser más rápido porque ya al día 2 habíamos rescatado a un niño y ya pasó 11 días y no rescatamos al segundo. No creo que yo no estoy haciendo nada. Me quedan 10 segundos de noche. Si no hablo porque estoy concentrado. Creo que ya lo hice al inicio del video, pero con la luz. Bien, bien. Día 12 pero multiplicador por 3, día 14. Día 14, ¿ves? ¿Quién está peleando? Escucho unos golpes. Eso está ya cuota. Estoy cansado, pero no voy a dormir. No, ¿es bien de lobo o algo? El de lobo.
Mira, piel de lobo alfa. Bueno, yo necesito piel de lobo alfa. Bueno. Bueno, estuve acá por 5 segundos, eso es inaceptable, entonces me voy a ir del video. Me voy a ir de YouTube a y de los osciladores nadie ni la necesidad. Muy bien, vamos a comer. Hasta que yo no esté al máximo no voy a parar de comer. La noche se acerca, no te... Ya se siente. ¡Au! Eso yo. ¿Esos ruidos qué son? Nadie reacciona. Yo soy una comida, entonces me pueden comer cuando quieran. No necesité comer tanto como igual. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ay, muy bien. A ver, vamos a hay algo para construir. Estantería, bueno, no puede servir una estantería, creo. Estantería. Es así. A ver si hay algo en esta casa. Ah, carbón. Carbón. Ya tengo carbón. El suelo carbón. Muy bien, digamos. ¿Dónde está mi segundo niño perdido? Como que murió. Ah, no. Seguro reinició personaje porque se quiere ir, seguramente.
Y esto no termina hasta que yo muera, porque el video termina cuando yo muera, porque yo no voy a jugar. Entonces, no es cuando muera todo mi grupo, ¿ok? Para que entiendan. Me voy a matar. Quiero matarlo. No sé por qué. Ande un cofre. Me ven luego igual. No me vio. Mira. Me dio munición de revólver. Y revólver. Bien, un revólver y munición de revólver. La noche se acerca, sí, ya sé. Si alguien no me hace caso, dispara. Bien, ya se hizo de noche, bien. Bien. Che, niño, estás un poco bugueado, niño. No, estás bien. Como que el cuerpo del cuero no anda también, miren la parte de medio. Totalmente soy Ruffy, el primo de Nui. ¿Por qué? Porque soy un pelotocito. Adivinen dónde está. No recuerdo. Ya voy saliendo. Entonces ya se va a hacer. 3, 2, 1. Che, me importa que yo voy a sobrevivir 20 días. El 18 multiplicado por 3, 20. Después creo que me voy a comprar una casa. No. Sin más ser bueno. Mi hermano cachao. El ciervo tiene hambre esta noche. No, normal, el ciervo tiene hambre esta noche. Esto no está mal, pero algo malvado se acerca a la fogata. Creo que en esta noche morimos casi seguro. Voy a tener un revólver. Pero no sé ni cómo. Pero me voy a esconder en la casa de campaña del niño. Chao. Una vez me cayó un rayo y me morí. No. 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 Bueno. Sí, porque ya murió uno de nosotros. Bueno, y encima que ni puedo ver en el mapa. Ya estamos muertos. Me cojo rápido. Puedo hacer esto.
Muchísimas gracias. Ya sé que esta canción va a dar. Bueno, si muero voy a morir con honor. Ya sé que murió. No tengo enlace. Decimos que no tengo mis robots. Propia, voy a aceptar mi destino. Chao. Voy a aceptar mi destino. Chicos, voy a aceptar mi destino. No quiero ni ver esto. Chicos, sí, voy a aceptar mi destino. Chicos, voy a aceptar mi destino, chicos. Voy a aceptar mi destino. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video. Y chao, chao.